Tia el beluad a mera el klebokel el beluu, el diak a beluu el mo uaii. Ungil kebesengei, el temel a Meang el Chais, February 17, 2017. Sel kot el chised er chelecha el kebesengei, ng ngar er ngii a ngike el redil er a Syria el mla mo kmeed el ta el buil el ngar er a Belau el orrecher er ngii a kabelment er a uasei ngka ng sebechel ngar tiang e oilii a babilngel er a UN me mo sebechel el move el mo er a obengkel a ta er ngii me a chedal el ngar er a New Zealand a meketeket el ngar er ngii a mondelengel ngii me a chad el omtechei er ngii me a kabelment er a Belau. Me ng a doltirakl er a chais el tilobed er a simbung e ng mle kirel el kudmeklii merael er se er a 14 el kebesengil a buil el mo er sel lebla er ngii el mei. Ng ngar er ngii a betok el ongit el mlo er a kabelment me ngka el dil a blo lebetik er ngii el mla mo kiei er a Osiaol, mla blil a baderei. Me a kabelment a mlo sebechel el kudmeklii a memorandum of understanding sel ua el kora kengei er a delongelel a kabelment me a Father Rusk me a Francis Toribiong me a Moses Uludong el uasei kom aki kongei me aki nguu a ulekeroul a ngerachel el mei er a chimomam e mo sebechemam el olengeseu er ngka el mechas me a rengelekel me te kiei er a beluu er a Belau er aika el merael el mei el okolem el klebesei e mo sebechemam el ngosuir el kudmokl a babilngel me ng mo sebechel United Nations el ngosuir, me ng mo sebechel el mo er a New Zealand el mo er a tirke el chedal ngar er a New Zealand el tir a olengeseu el mo kldmokl a klengar er ngka el dil. Tirka el tedei el rubak er a Belau, a Baderei me a Francis me a Uludong, a loleker er tir a kabelment el uasei te community helpers. Te chad er a buai el di mle tir el sorir el olengeseu el mengedmokl er ngka el redil me a rengelekel. Ngka el mechas a ngklel a Saada Al-Tawi, me a tir el mekekerei el ngelekel el ngar er ngii a Salim Abu Shelby, Ali Abu Shelby, me a Faar Abu Shelby. Tirkang a mekekerei el buik el ngelekel ngka el mechas, ngka el mechas er chelecha el taem a mla mo terrekokl el diak lorael. E tirka el tedei el rubak me a Baderei a mengedmokl er tir e olengeseu el uasei ng mekerang e mo sebechir el kudmokl a babilngir me ng diak lluut el mo er sel belurir er a mekemad e melemolem el mo er ngii a ungil delengcheklir er a New Zealand. Me ng ungil el uldasu el ultebedii a kabelment el obengkel a ngike el acting director er a immigration, el Aloysius Silverius Tellei. Silverius Tellei, ngikei a mlo mtechir a kabelment e sain er tia el kmal ungil babier el mo er a orrekedii ngka el dil me ng diak lorael el ngar er a chimorir a rebaderei me a lmuut el teru a rubak er a Belau. Kuk ta er a chais a President er a Belau a ultebedii a iosang er a Belau el mo er a Olbiil er a Kelulau, tia el mlo merek el Sunday. Ng ouchais el uasei a ildisel a iosang a budget er a beluu er a Belau er chelecha el ta el rak 2017 a 97 el miliol. Ng bekord el 6 el basent a lengar er ngii er tia el mlo merek el rak. E kmu er kid el uasei ng tiang a di kudmeklii Belau me ng diak el bo er eou er a teletelel a urerel, ng di a tekoi er a ureor, a tekoi er a construction, me a tekoi er a tourism a domes er ngii e ng kired el merecherecher er ngii le ng mla mo kesai er eou, tokubets e ng kesai a baras er a beluu er a Belau me a ureor a diak el mesisiich el merael. Tekoi er a tourism a betok a chedechedelel el bla dekedmokl, me ng dirrek el mo kekerei el merael. Ng di tia diak el bo lengelsengesii a klisichel a kabelment el mo olengeseu er tirke el tir a ousbech a ngeso me a ikel sel ungil services er a kabelment el mo er a rokui el chad a diak a ngera el mekesakl er ngii. Aki mlo omes er tia el budget, e kuk di somam el otobed a bebil er a ikel ngar er a chelsel a budget el kid a aki mo mera el uaseng a Belau a semeriar el remenges. Me sel state block grant er a beluu er Oreor, el tia el mlo merek el rak, e mle 975,150 el kluk a mlo ngesonges el mo 475,150 el kluk. Mlo ngesonges er a eim el dart el telael. National government a ulsengesii el omdasu el uasei ng mla mo sebechel a government er Oreor el sebechel di ngii el mengerker e di ngii el mesiou er ngii. Kemam a ultebedii a iosang er a government er Oreor er a kot el quarter tia el mlo merek el simbung. Me sel block grant er a beluu er Oreor a mle 205,000 el telael. Dirrek el doltirakl er tia el budget, annual budget, e ng mlo tobed a 20,000 el mo settle er sel case er a Pablo Max el versus er a Republic. Tiang a Civil Action Number 15-004. Kid a ungil medengei el uasei a Pablo Max a mle kelebus e mechelebed e mlo niuing e di mla er a hospital el lus er a klengar er ngii. A rechedal a Max a mle sue er a government, e tia kid a settlement el bla lotebedii a president el mo er a Olbiil er a Kelulau, me a Olbiil er a Kelulau, 20,000 a kired el nguu el harau er ngii el mo er a family er a Pablo Max. Dirrek el mo tobed a 350,000 el mo er a Ibul Bruce. Ngka dirrek el mle sue er a government er a Belau, me a government er a Belau a mo kongei el mo tobed a 350,000 el mo er a klengar er a Ibul Bruce. Dirrek el mo tebedii a 60,000 el mo er a Civil Action Number 11-051, e tia mo er a beluu er a Ngchesar el mo olengeseu er tirke el ngelekel a Chemesiochel el tir a mlo kats er a kerrekeriil er a teletelel a government er a Ngchesar, me te mo tobed a 60,000 el mo olengeseu er tir. Tir a rirellii a llechul a beluu er a Ngchesar el tomellii a teletael el mo er tirka el telungalek. Te mle sue er a government er a Ngchesar, e sei kid a 60,000. E tiang a meketeket el suit, e a Ngchesar a mle melemolem el harau er ngii, ng di ng diak a betok el ududel me a government a mo tebedii a 60,000 el mo ngosuir, mo merek el diak a mondelengel a beluu er a Ngchesar el mo er tirka el chad er a Ngchesar. Dirrek el ta er a chais e sel pension plan, sel retirement plan er a rechad er a Belau el rokui el oureor er a government a ultebedii a chisel el mo er a simbung el uase chelecha el rak, e sel ledu el uase unfunded liability. Olkuk mo er a tekoi me kede stop er chelecha el sils e start el merous a ududir a rechad el tir a member er tia el plan, e ng mo ngesonges er a 250 el miliol el udoud. Ng belkul a uase a pension plan er chelecha el sils a kora merseros. Kired el olengeseu er ngii me a doltirakl er a simbung e a rechad er a pension plan a uase sel 6 el basent el mo locha er ngii kau el oureor er a government, me sel 6 el basent el locha er ngii a government, a kired el ongesecheklii me ke mo melechar er a 10 el basent, me a government a mo melechar er a 10 el basent, me ng mo 20 el basent. Me ng mo sebechel tia el plan el mo er bab er a 2 el basent er a bek el rak. Omuchel er chelecha el rak a derellii, e a next year e ng mo diak lorael el mo er eou, ng merael el mo er bab er a 2 el basent. Se kora di uldesuel a pension plan, e kid a mengiil er a uldesuel a government er a Belau el uase ng kmo ng mo ngerang. Ng di mle lmuut er chelechang, e ng 250 el miliol a unfunded liability er a retirement plan er a rechad er a Belau, pension plan. Kuk doltirakl er a ta er a chais e sel radio news er a New Zealand a uluuchais el uase ng ngar er ngii a uldasu el bo longetmokl er ngii a president er a Merikel, President Trump. E tiang a sebechel tomellii a sel mimokl el free migration er a delongelel a rechad er a Free Associated States me a government er a Merikel. Tia el tekoi a tilobed er a news, e sebechel mo mechiseksikt er ngii a rechad er a Belau, a rechad er a Marshall, me a rechad er a FSM, me a ikel rokui el Free Associated States er a Merikel. Doltirakl er tia el chais e ng uase te betok el chad er aika kid el Associated States a ua lousbech el mo er a Merikel, di mo el mo ousbech a tax er a Merikel. Ta er a tekoi te mo el ngar er a welfare, e diak el sal kerekikl el olengeseu er a kabelment er a Merikel. E dirrek el betok el chad er aika el beluu er a Free Associated States a di mo mechell er a rengelekir er a Merikel me a rengelekir a mo chad er a Merikel. Te orreker er ngii el uasei ng tourism er a cheroll. Sel doltirakl er a chais el tilobed er a TMC er a bekord tang eru el buil er a mla me mong, e a rechad er a Saibal a ulechotii el uasei ng kmal klou sei kid el tourism er a beluu er a Saibal. El diak el chad er a Merikel a mo mechell er a beluu er a Saibal. Sei a ta er a ngar sei kid el Radio New Zealand News er a, me kede rirengesii a tekingel a ambassador er kid er a Hersey Kyota, er a uchei er sel uldasu el executive order me chelechang e Iol el uasei sel executive order a ng mera el mo tuobed. Di sel babier er a Hersey Kyota a uasei ng ngar er ngii a llach el milkedmokl er a Congress er a Merikel e ng sain er ngii a president el meskid a klisiched me kede free migrate er a chelsel a beluu er a Merikel. Kuk ta er a chais e ngike el delegate er a beluu er a Beliliou, ngike el chetengakl el Jonathan Isechal, a ultebedii a uldasu el mo exempt, mo diak mola a kabelment a mo diak lola teksel a lsekum ke teru er a chetemem me a lechub e ke lease er ngii el mo er a ngii di el chad. Kuk lmuut el ouchais e ng mo Delegate Isechal a ultebedii a uldasu el mo llach el ngar er a medal Olbiil er a Kelulau el mo exempt a oterulel a chetemem me a lechub e ng lease er a chetemem el mo diak mechar a tax er ngii. Kuk ta er a chais e a President er a Republic me a Minister er a Finance a ulemeklatk er a rebetok el chad er a Belau el uasei alii a ngar er ngii a llechul a Belau el uasei a hotel room tax a locha 10 el basent a kirem el nguu e nguu el harau er ngii er a kabelment. Te oumera el uasei te betok el chad er a Belau a mla suzeng a blirir, te mla renovate a blirir el mo diak el apartment, e ng mo a ikrel a apartment e a chelsel a hotel. E tir a chemiis er sei kid el basent. Te ulemeklatk er kid el rokui el uasei a lsekum ke mla rullii a blim el mo hotel, e ng kirem el harau a 10 el basent el mo er a okiak el mle kiei er a chimo er a ikel room. Dirrek el omelengit er kid a rechad er a Belau el uasei a lsekum te ngar er ngii a retonari er kau el mo dengelterir el mla rullii a uaisei el ureor, e mreport er tir el mo er a Ministry er a Finance, le ng kerrekerengel a beluu er a Belau el diak el kired el choitii. Kuk ta er a chais e ng ngar er ngii a professor el Charles Birkeland. Charles Birkeland a mle professor er a University er a Guam, e mla move el mo er a Hawaii. Ng oureor er a Hawaii e lilechesii a babilngel el uasei a beluu er a Belau a locha mengeteklel a beluulechad er a teletelel a omengeremelel a omenged er a, me tiang a kmal ungil chais el mo er a rechad er a Belau el uasei a ikel rokui el tekoi el ulengetmokl a rechad er a Belau er a teletelel a omengereomel, omuul a beluu e mengereomel er a tekoi er a omenged, kede locha mengetakl er a beluulechad el rokir, a doltirakl er a tekingel a Professor Birkeland. Dirrek el ta er a ungil chais e ngike el kekerei el redil el Ngedikes Olai Uludong, el ngii a tilobed a ngklel er a obis er a President el mo er a Olbiil er a Kelulau el uasei ngka kid el redil el ngii a ambassador el mo er a UN, mo er a EU, a kluut el mo tutkii me ng mo ambassador el mo er a UN. Uriul er a kedeb el hearing el mla er ngii, e a Senate a mlo kedong el mo er a session, e ngka el dil a mlengai er a rengelel a Senate. Congratulations el mo er a Olai, Ngedikes Olai Uludong, e ngka el kot el redil me a ambassador el mo er a United Nations el omtechei er a beluu er a Belau. Ngkang a mo ambassador el mo er a United Nations, e ambassador el mo er a EU er a tekoi er a climate change. Kuk ta er a chais e a uriul er a lemengai a Doctor Robert el mo Minister er a Health, e a ta er a tilobed el chisel a ministry a uasei a Doctor Mekoll a mo beches el director er a Hospital and Clinical Service. congratulation el mo er a Doctor Mekoll. Dirrek el ta er a chais er a hospital e sel WHO, World Health Organization, a ouchais el mo er a rokui el chad el uasei om mla mechelebuuch, om ringet el dekool. A ta er a kmal uchul, ng ta er a kmal ngar er bab el risk factor er a carcinoma. A lsekum ke melamech e meringet a dekool, a techellem el mo carcinoma a ngerem a kmal klou. Me kede, se tilobed a WHO, me kom di omes er ngii e di kemiu el merreder er kemiu. Dirrek el ta er a chais e ng ngar er ngii a reteru el ngalek, ng ngar er ngii a Jessica Mesiochel. Ngka a program coordinator er sel solid waste er a Bureau er a Public Works. Me a Wina Antonio, ngka a kuk senior recycling technician er sel Koror State Solid Waste Management. E tirka a kilengei er tir me te mo attend er a JICA Knowledge Co-Creation Program er a beluu er a Siabal. Te mo lmuut el dochel a klaumedengei er tir er tia el ngerachel, me mo sebechel el kldmokl e ungil a mekikiongel er a beluu er Oreor me a beluu er Belau. Dirrek el kuk ta er a chais e ng ngar er ngii a reteru el buik er Belau el bla lerecommend er tir a kabelment er Belau, especially a president er Belau, el ta er tir a mo er a Naval Academy, e ngka a ngklel a Rongel Marsil. Aika ikel ngar er bab el skuul er a klsoldau er a beluu er a Merikel. A chimong a Rongel Marsil el mo er a Naval Academy, e a chimong a Brent Naito, e ngkang a mo er a West Point. Tia el omelutk a dirrek el kmal ngar er bab el techall el sebechir a rechad er Belau el mo er seikid el skuul. E kid a medengei el uase ng ngar er ngii a buik er Belau, Stephen Sword. Ngii a tilobed er sel skuul me ng architect er chelecha el sils e oureor er a beluu er a Hawaii. Tirka el terung a dirrek el kmal oba support er a US Embassy er a beluu er Belau. Dirrek el kuk ta er a chais e tia el kngtil a eanged el mla er ngii er Belau er aika el merekong el tela el klebesei a ulengkengei a rael er a keiukl me a desbedall. Ng mlo tedobech el sils, ta me a tedobech el sils el dekora mirrecherecher a roled. E a rechad er a Road and Ground a mla mo kudmeklii a rael, ng mla lmuut el mo sebeched el doukiukl me a uchul me kede oudesbedall el merael er a Babeldaob, e mla mekedmokl me kede mereng a sulir a rechad er a Public Work. Dirrek el ta er a chais e tirke el chad er a PVA, Palau Visitors Authority, me a rechad er a omenged er a beluu er Belau a tilobed el mo er a Osaka el mo olterau er a tekoi er a tourism er a beluu er a Siabal er a rechad er a omenged. E a uriul er a lengar er a Osaka a dirrek el mirrael el mo er a Beijing er a Sina, te blo olterau er a tekoi er a omenged er a rechad er a Sina me a tekoi er a tourism er a beluu er a Sina. Kede dirrek el uriul er a derrenges el uasei a tourism a merael el me er eou, e a rechad er a PVA a blak a rengrir el merael el olterau er a beluad. Me kede mo blak a rengud el dirrek el olengeseu el mengetmokl er a beluad me ng ungil beluu el kirel a tourism. Sel kmal ungil chais er a state government a beluu er a Beliliou. A governor er a Beliliou me a Olbiil er a beluu er a Beliliou a kildmeklii a llechul a Beliliou el uasei aki mo tebedii a interest free loan. Kede loan a udoud el mo er a bikel me a lechub e ng ngelekel a beluu er a Beliliou el diak a interest er ngii. E tia el uldasu a lultebedii a governor el oeak a budget er a beluu er a Beliliou te kongei er ngii. Me ng chelecha el sils e ng mla start el omuchel tia el tekoi. E tiang a luldasu a uasei ng mo er a rokui el chad er a Beliliou, el tir a kiei er a Beliliou, el sorir el omuchel a mekekerei el siobai er tir. Me ng sebechel a kabelment er a Beliliou el help er tir el build er a economy er a beluu er a Beliliou, at the same time e ng olengeseu er a rengelekel a beluu er a Beliliou. Tia kmal beketaut el uldasu. Chelecha el taem e ng ngar er ngii a chimo el buik er a chad er a Beliliou el mla nguu a tia kid el interest free loan er a beluu er a Beliliou el mo olengeseu er ngii el mengetmokl er a urerel, e ng kasoal a chad er a chei. Me ng kildmokl a milsa loan el kuk mo sebechel el mechar a klekedellel e mo oureor el ngar er a chei. A di llechul tia el ureor a uasei Ke chad er a Beliliou, e kiei er a Beliliou, e ke sebechem el nguu tia el loan. E tiang a loan a kmal di mo er a agriculture me a aquaculture. Ak mo sei a ta er a kot el ungil tekoi el bla lerellii a state government el mo er a rechedal by itself. Kuk ta er a chais e a kabelment er a Oreor a uriul er a lemengilt a mle delegate er a Tngeronger, legislator Mengkur, el mo delegate er a beluu er a Oreor el rokir, e ng ua el blo el bechachau sel kingellel a legislator er a Tngeronger me te mla tebedii a llach er a rechad er a Koror State Legislature el mo er a Election Commission, me ng mla tebedii a telengtengil me ng di kmedung el mo er ngii a sengkio er a beluu er a Tngeronger. Doltirakl er a chais el mla mei er a TMC, e te ngar er ngii a reteru el kohosia er a beluu er a Tngeronger. Er chelecha el taem e ng ngar er ngii a Jack Meltel me a Tange Mariur. Tirkang a di diul chad er a Tngeronger. Me ng semeriar el mo er tia el obis, me kede di mengiil er a temel a sengkio el mo er a rechad er a beluu er a Tngeronger el mo sebechel ngar er ngii a omtechei er tir. A chad el mo mengilt a di mo omtechei er a beluu er a Tngeronger er chelecha el mo lmuut er a ongeteruich el buil. Kuk ta er a chais e sel a uriul er a lemeseseb a dengkibu er a Imeliik er sel temel a President Toribiong, e ng mle declare a state of emergency el uase tia el teletael el dilubech er a Imeliik, alta ng telemellii a redesta me a desta el chad el ulureor er sel ureor, di sel mlo diak a dengki er a Belau el rokir, a doltirakl er a kempo e ng uase ng kerrior, klou el kerrior. Me ng mle declare a state of emergency, e ng kongei er ngii a Olbiil er a Kelulau. A uriul er a lemekedmokl sel ureor, e a Alan Seid, ngka a Adelbai er a Tang er a beluu er Oreor, a mle file a ultuteklel el oltutakl er a kabelment, oltutakl er a President Toribiong el uase tia el teletael el mrirellii a diak loltirakl er a tekoi er a Merikel el ngar er a kempo el uase natural disaster. Ng eua el rak er a uriul. Me a lechub e ng betok er a eim el rak er a uriul. E a kerrekeriil a di ulemes er tia el dultutakl e merechel er ngii el mo me a lengit el uase tia kede mekerang er ngii. Me te kongei el dismiss er ngii, me ng di mle choit. A doltirakl a tekingel a Mister Alan Seid e ng uase ng mla mo ngodech a kabelment, mla mo ngodech a rechad el ngar er a kabelment. A President Toribiong a mla mo member er a family er kemam, me ng aki choitii tia el uldasu me kuk uldesuir a rebeches el chad er a kabelment, a rebeches el merael mei. Di sel lawsuit me a taem me a temir a rechad el mle choit a di de dismiss er ngii el mo mecherei el mo diak dousbech er ngii. Dirrek el ta er a chais e ng ngar er ngii a ngike el mle bulis, ngkang a Kamesak Ndemk, ngka a mle member er sel Drug Force Task Force. E te miltik er ngii el uase ngka a melai aika el evidence el ousbech. Melemall a evidence, e ousbech a evidence el mekngit el kar. Me a special prosecutor a ultuteklii, me ng mle betok a ultutakl el mo er ngii, ng di uriul er a lebo er ngii a kerrekeriil me a chad er a llach er ngii, e te mle plead guilty el mo er a bebil er aika el ultutakl, me a kabelment a kongei e chemoit aike el bebil. Ng di ng mlo kelebus el eim el rak. E chemoit a 14 el buil er a blil a kelebus, e a uriul a lebo el skoio. E dirrek el mo harau el 6,000 el kluk. Ngka el buik a omuchel er a chelecha el Sunday, e ng mo chelsimer. Former police officer. Dirrek el ta er a chais a me lmuut er chelecha el sils e a sel Catholic Church er a beluu er a Guam a mla mo me ng ta er a meklolem el case er a child abuse a le file er a kort el oltutakl er a rebaderei el uase te mle molest er tirka el altar boys. E a ta er tia el ultutakl a bla el file er ngii er sel ongedei el ureor. Tia el mlo merek el Sunday er a ongedei el ureor. E ngka el chad el mlo tutakl el ngii a mle baderei er a Guam el ngar er a Minnesota a mla rullii a video tape er ngii a odureklii el mei er a Guam el kongei el uase ak mera el mle molest er tirka el ngalek. er sel taem er a altar boys, e chai a mechar. Aika el ultutakl a ta er ngii a bekord a 5 el million dollar a libel suit er ngii. Kuk ta er a chais a mla er a sel Northern Marianas, Commonwealth of Northern Marianas. A ultebedii a llechul el uaseng ng mo er ngii a meringel el llechul el omelamech el buuch er a beluu er a Marianas. Kirel 14 a rekim, e melamech a buuch a lak e ng bekul omelamech a buuch el ngar er eou a rekim er a 14. Dirrek el chais el ngar er a beluu er a Saibal, e ngike el mle bisob er a beluu er a Saibal, Thomas Camacho, a mle padre er a beluu er a Guam, a dirrek el bla el charge er ngii er a el mle molest er a Melvin Duenas. E ngka a uase se er a le 10 a rekik er a ngar er a 1970, e ak mle altar boy, e ngka el padre a mle mekngit er ngak, molest er ngak. Sei a kuk chais er a Saibal er chelecha el taem el kirir a repadre. Dirrek el chais el ngar er a beluu er a Saibal e sel uldesuel a kabelment er a Merikel el uase kede nguu a soldau el mo er a Guam. E kid a ousbech er a Saibal el training ground er a remilitary. A ngar er ngii a cheldebechel er a rechad er a Saibal el omondai el uase ng diak el uaisei. Kemiu a melemall er a llechul a beluu er a Saibal. Me ng te mla challenge er a US military el uase er a se er a kerrekeriil. E a kerrekeriil a mla kongei el mo orrenges er tia el mondelengir a rechad er a Saibal el uase ng diak el kiriu el ousbech er a Saibal el ngar er ngii a live training ground er a rechad er a resoldau er ngii. Sel dirrek el ta er a meang el chais a chisel a casino er a beluu er a Saibal. Te kmal klou el petition a bla lepass er ngii a rechad er a Saibal. E sain er ngii el mo er a kabelment er a Saibal el oldubech er tia el casino. E tiang a Titanic Theme Casino el kombalii er a Bridge Investment Group. Tirka a oumera el uase te mo invest er a 103 el miliol er a beluu er a Saibal. Se chisel a casino er a beluu er a Saibal, e sel mo mengulebongel a ngar er ngii a chimo el kekerei el buik, ngkang a Lawrence Kuartei. Ngka a buik er a Meketii, e buik er a Melekeok, e buik er a Ngchesar. A mla er a Babeldaob e te mlo metik er ngii el riros. Me ng mlo kerreor a bo lebetik er ngii, ng dikea el sel losebelii. Me ng kuk di chais el mei er kid el uase kede mo kerekikl er a rebebil er kid me a rengeleked me ng diak el mekesakl. Aikei a meang el chais er chelecha el sils, e kom kmal mesaul e diak mobes. A president a mle declare a 2017 Year of the Family. Ak lmuut el kmung, aike tirke el kaubltikerreng el obekel a ruleterir a rengelekir me te mo kaubltikerreng. E a klou a bltikerreng er ngii el beluu el delengchokl a rullii a ungil neighborhood. A klou a bltikerreng er ngii el neighborhood a rullii a ungil state. E a klou a bltikerreng er ngii el state me a rullii a ungil beluu. E aika el rokui a kired el omuchel er a ungil family. It's the year of the family. Kom kmal mesulang, e aikei a meang el chais, e ngak a Joel Toribiong. E ak lmuut el ouchais a lengar er ngii a somiu el convert el disc er kemiu, tape er kemiu, mechut el program er kemiu el somiu el upgrade e remuul el mo ungil, e ng somiu el call er a TMC, e te remuul el mo er sel ungil quality for a better price. Kom kmal mesulang, e ngak a Joel Toribiong, e aikei a kuk meang el chais er a lekebesengei. Tia el beluad a mera el klebokel el beluu, el diak a beluu el mo uaii. Me doutekangel el kudmeklii el mo er a tkurba, le ngerelem e meliur er ngii. Ng ua a redil